Nah, oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Rosyid Arido. Nah, kali ini wis reti to iki background-nya nanti. Saya ada di tempatnya Mas Riko, di daerah Bantul, Jalan Parangtritis. Nang kene ditemenin Mas Gempong. Woi, wong era kerja bolos jare. Terus pada kesempatan kali ini kita akan mengupdate Karisma versi Komorot yang kemarin-kemarin sempat saya upload. Nah, oke. Nah, motornya sekarang jadi seperti ini. Nah, ini ganti velg yang kemarin itu pakai jari-jari warna hitam. Sekarang ini pakai RCB palang 5. Nah, RCB di RCB nih. Nah, pakai RCB, terus bannya ini pakai SK01 yang ukuran piro iki? 80/80. Terus piringannya pakai yang kecil, kalipernya pakai RCB. Nah, kayak gitu. Ini nggak tahu ini kok ganti konsep ban kecil-kecil tuh kayak gimana. Terus masternya pakai KRS. Ini nggak tahu kenapa dibrondol. Terus ini CDI-nya pakai CDI Shogun. Shogun atau Tiger ya ini? Nggak tahu aku. Untuk underbone-nya masih sama, masih pakai RC3. Terus silincernya itu sebenarnya pakai hands, tapi ini tadi karena suaranya terlalu keras terus dicopot. Terus yang belakang sama pakai RCB juga. Ini RCB Yamaha ya, jadi ini tromol besar. Bannya pakai Misel Power Trip. Ini wong lawas mesti reti ban iki. Jadi sempat viral pada zamannya ini. Dulu tuh kalau motor drag-drag tuh pakai Misel Power Trip. Ukur piro ya iki? Kayak 80/80 deh. Terus shocknya pakai Red EGP yang klik. Terus ini ada yang baru juga. Ini armnya habis diganti pakai punya Jupiter. Jadi yang kotak, arm kotak. Nah, kayak gini. Terus ini karbunya pakai PWK 33. Nah, info aja untuk teman-teman, ini cc-nya itu 160 cc. Klepnya 2924. Nah, kurang lebih kayak gini. Yo, joknya masih model kayak gini lah, kayak gitu. Apa meneh iki ditakoke. Yo, konsep simple minimalis kayak gini aja. Nah, oke, ini udah nyala lagi.
Nah, jadi ini udah nyala. Terus ini sementara pakai CDI. Oh, Mas. Tiger Shogun GL kita ya Mas. pakai CDI GL. Nah, terus kemarin yang tanya idenya kok bisa kayak gitu, itu tuh pengaruh apa ya, Mas? Apa? Apakah dari jadi stasiunnya so deng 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 deng. Apa ya? Sekolah CDI paling. Lah iki CDI ini nganggo iki lho. Oh, sekolah kene. Kon sekonoken. Le kaya pedot-pedot iki. Nah, kemarin yang tanya itu karena nokennya. Jadi ini speknya itu 160 cc, klep 30 apa 29 ya, Mas? 29. 2924. Nah, ini yang bikin Mas Riko. Untuk teman-teman yang mau bikin motor Supra atau apalah, iki ojane ono Jupiter barang iki. Jupiter GL itu bisa langsung mampir ke sini. Sangat welcome sekali orangnya. Atau mungkin bisa langsung Instagrammu aktif atau? Aktif. Atau nah mungkin bisa langsung follow Instagramnya Mas Riko. Nanti di DM aja, tanya di situ juga boleh. Itu untuk yang luar kota juga bisa menerima kirim-kirim bisa ya. Luar kota juga bisa, nanti kirim mesin atau dicariin mesin dari sini juga bisa ya Mas. Atau order noken aja juga bisa. Betul, nanti tinggal request aja itu speknya kayak gimana. Nah, untuk contohnya ini apa masih Mas? Tiger ya? MP Mas ini. MP klepnya 3631. 3631. Sote. Oke, dapat wae, Bang. Bisa. Noken juga bisa. 3631 ini roller ya Mas? Oh, BRT Mas 17 mili. Pakai roller yang 17 gitu. Terus ini pakai seker 70. 70. Warnanya juga 70. Oh, berpacking 70. Kayak gitu. Jadi nanti teman-teman kalau mau tanya-tanya langsung DM aja, itu budgetnya berapa, mau bikin yang kayak gimana nanti kan. Mana sesuai dolar, Mas. Nah, disesuaikan spare partnya kayak gitu. Nek kau mendang-mending yo iso yo Mas. Ini shock banget. Kau mendang-mending juga bisa, nanti bisa dibicarakan. Nah, oke, jadi ini ada tambahan. Ini udah dibeliin stabilizer RCB. Ini kemarin belinya juga bekas. Itu nanti rencana mau dipasang di bawah stang. Nah, kayak gini. Nah, terus sapitnya ini katanya ada rubahan. Jadi ini pakai Jupiter itu nggak langsung PNP. Jadi harus motong bagian ini, bagian rangka itu dipotong 1 cm kanan kiri biar bisa masuk sapitnya kayak gitu. Nah, untuk tes rate-nya besok kita tes rate. Iki le sesok sedek ini tetap nganu. CB Polis. Sementara pakai CDI ini, CDI apa lagi nyotek pos Shogun Rarti. Tapi ini katanya udah diorderin CDI yang racing, entah itu nanti pakai BRT atau rektor, kita lihat aja besok lah gitu. Terus ini sengaja konsepnya di ban kecil-kecil Mas? Atau Ya, Mas, bisa diganti itu. oh, jadi ini Bawaan peleknya. jadi sementara aja pakai ban kecil-kecil, besok kalau ada rezeki katanya mau diganti yang besar. Jadi Pak tetap komorot 90 80. 90/80 semua kayak gitu.
Oke, kurang lebih kayak gini. Monggo yang mau main ke sini, sangat welcome sekali. Lagi nyekur head tiger 3631. Ini turun mesin katanya habis ganti ratio, tapi nggak full sih, cuma gigi 1-2 aja. Nah, oke, cukup sekian. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mungkin ada yang mau ditanyakan bisa langsung komen aja. Pasti saya jawab. Terus jangan lupa follow Instagram saya, Rosyid Arido, sama Instagramnya Mas Riko. Itu ada di bawah sini. Saya cantumin. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.